بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الإمام الرباني, имаму Раббанияс абулеб буго: إن إنكار هذه الطائفة, гьаб суфизабазул къокъаялде инкар кквей, سم قاتل, чи чӀвалеб загьру буго. والاعتراض, дагӀба-къец гьаби, على أفعال هؤلاء الأكابر, гьал кӀудиял чагӀазул пишабазде, وأقوالهم, эзул рагӀабазде, سم الأفعى, гьеб буго загьруе борхьил загьруха, борхьил загьру буго гьеб, афгӀаялъул загьру. يؤدي, элъ рачунеб, إلى الموت الأبدي, ахираталъул абадияб хвалде жинца рачунеб. Дуниялалъул борхьил загьру гурилаха, дуниялалъул хвел тӀад гьабулеб, ахираталъул абадияб хвел тӀад гьабулеб квешаб афгӀаялъул загьру буго. ويفضي, элъги рачунеб, إلى الهلاك السرمدي, даимаб гьалаклъиялде. ЛъугӀана من الدرر المكنونة, من الجزء الأول, авалал жузъуялдасан. وحيث قال, абиялъе гӀоло, إن أهل هذه السلسلة العلية, حيث قال гьечӀи? Гъозул батал. حيث قال бугечӀи? وحيث قال, абураб бакӀалда абунха, إن أهل هذه السلسلة العلية, гьаб тӀадегӀанаб силсилаялъул агьлу, عزيزو الوجود, жодор рати дагьал, цинги абиялъе гӀолоха рати, къанагӀатал рати дагьал рукӀиналъе гӀоло, في هذه الديار, гьаб улкаялда. بل, тӀаде жоялъеги, صارت, лъугьиналъе гӀоло, تلك الطريقة النقشبندية, гьаб накъшбандияб тӀарикъат, السالمة, жиб саламатаб, من الكدرات, хӀабургъиназдасан, الباقية, жиб нахъе хутӀараб, على أصلها, жиндир букӀараб аслу кьучӀалда нахъе хутӀараб, بلا زيادة ولا نقصان, я тӀаде цӀикӀкӀичӀого, я тӀаса инчӀого. كأنها, гьеб бугеб гӀадин, لم تكن, гьечӀеблъун, في أكثر بلاد هذا داغستان, гьаб Дагъистан улкаялъул гӀемерисел шагьаразда гьечӀеб гӀадин. وذا, гьеб жо, цинги жиндир бати къанагӀатаб, Дагъистан улкаялда гьечӀеб гӀадин жиб бугеб, жиб аслуялда нахъе хутӀараб, жиб саламатаб гьаб тӀарикъат гьечӀеб гӀадин лъугьи гури, وذا, гьеб, لتطاول الأزمنة, заман халалъиялъе гӀоло бугеб жо буго. ГьечӀеб гӀадин лъугьи, цинги бати жиндир къанагӀатаб. Гьеб буго сунде гӀоло? ذا لتطاول الأزمنة, замана халалъиялъе гӀоло, من فقدان من يشيدها, гьеб тӀарикъат цинги щула гьабулев чи ратунгутӀиялъе гӀолон. Гьеб щула гьабулев, мухӀкан гьарулев чи гьечӀолъиялдасан, халатаб замана ун букӀиналъе гӀоло буго гьеб Дагъистан улкаялда, гӀемерисел шагьаразда гьечӀеб гӀадин жиб бугеб, жиб кигӀанцинги саламатго, нукъсанлъичӀого, тӀаде цӀикӀкӀичӀого аслуялда нахъе хутӀараб бугонаниги. ينبغي, долъе хавругани, حيث, до гьаб силсила гьадинаб букӀиналъе гӀолоха, додинаб тӀарикъат гьединаб букӀиналъе гӀоло, ينبغي, рекъола, لمريدي هذه السلسلة, гьеб силсилалъул муридзабазе, ومحبيهم, ил рокьаразе рекъола, щиб? إمداد هؤلاء الأكابر, гьел чӀахӀиял чагӀазе кумек гьабизе, وطلبة هذه الطريق, гьаб тӀарикъ тӀалаб гьабулезеги, имдад, баракат, кумек гьабизе, وإعانتهم, эзе квербакъизеги. Додинаб гьечӀеб гӀадин Дагъистан улкаялда жиб бугеб, цинги гьеб щула гьабулев чи ратунгутӀи гьечӀогон заман халат иналъе гӀоло, гьаб силсилалъул муридзабазда рекъараб ккана, эл рокьулездаги, гьел акабиразе кумек гьабизе, гьеб тӀарикъ тӀалаб гьабулезеги кумек гьабизе, эзе квербакъизеги. فإن الإنسان, хӀакълъунго гӀадан, مدني بالطبع буги, مدني الطبع буги? بالطبع гуро, مدني бугин ккелаха. مدني بالطبع, рижиго цоцаде хӀажатаб буго. Маданийун олаха цинги цоцада рарал, цинги цоцаде хӀажатал, цоядалъун гуро цоязул гӀумру битлъанхъуларехъал маданию тӀабгӀил авла, цинги рижи жиндир цоцада бараб буго инсан. Отдельно чӀун чи живго жинда тӀуваларо. Ци цинги чӀужу къоригӀуна, гъосе цинги рос къоригӀуна, цинги лъимал рукӀине кканани, лъимал рукӀун гӀоларо, цинги магӀишат букӀине кканани, цоцадабан, цоцадабан гьехьола, цинги маданию тӀабгӀила хьола, тӀабигӀат цоцаде барав вуго инсан. Мажбулун вижарав вуго инсан гӀала тамаддуни, цинги цоцадаран. Маданию тӀабгӀ. Гьехьола цинги, гьанже цивилизованныйлищ абулеб гъолда гьаб мацӀалъ. Гьеб букӀунарищха цинги заманалда цадахъ цеве уневха. Заманалда цадахъ цеве улъуневил абулеб ккола тамаддун. Мажбулун гӀала тамаддуни, цинги заманалда рекъон цеве унелъун, ай цоцадаран цере унелъун нижарал ругел. МухӀтажун хӀажатав вуго инсан фи тагӀайюшигьи жиндир гӀумру яшавалъулъ ила бани навгӀигьи жиндирго тайпаялъул гӀадамазде хӀажатав вуго. Живго жинтӀаго чи тӀваларила диналъе, дуниялалъе. Къала Аллагьу ТагӀала, Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, я айюгьан набию, я гьав Аллагьасул авараг, хӀасбука, дуй гӀела Аллагьу, Аллагь гӀела дуй, ва ман, гьел чагӀиги, иттабагӀака, дуда нахърилълъарал, минал муъминина, муъминзабазул. Аварагасин абун гьечӀила Аллагьас, дуй гӀадан къваригӀунарил Аллагь гӀезе вугил дуй баччил гӀебедил абун гьечӀила. Вас абун бугила, цинги Аллагь гӀадин дуе нахърилълъарал муъминзабиги къваригӀуна. Гьадин аварагицин цинги цоцада разаруна. Цояз цоял къваригӀана, цинги хӀажаталъун гьаруна. Гъолъ абулеб буго, гьаб тӀарикъат цинги силсила, накъшубандияб силсилалъул цинги нух, цинги тасаввуфалъул агьлуялъул цинги къагӀида, гьеб жо буго гьечӀеб гӀадин къанагӀатлъизе кканани гӀилла буго, гьеб цинги цебе тӀезабулеллъун вугел, элъул бицунел, элъул хӀакъикъат лъалеллъун вугел гӀадамал гьечӀолъиялъе гӀоло бугеб жо. ГӀадамал гьечӀеб мехалъ жо гьечӀеблъун хутӀулила. БукӀине кканани гъоб цин бачунел чагӀи къваригӀунила. Заманалъ жо цеве бачунел чагӀи къваригӀуна. فإذا كان في كفاية خير البشر, халкъалъул хирияв аварагасул хӀакъалъулъги, гӀалайгьи, эсда, ва гӀала али, эсул агьлуялдаги, ассалавату ва таслимату, салат-саламал лъел, цинги халкъалъул хириясул гӀей гьабиялъулъгицин дахлун бутӀа батараб мехалъ, лилмуъмин, муъминзабазде. Аварагасе цин кифаят ккола аварагасе гӀеялъе, муъминзабазда гъорлъ, муъминзабазде, муъминзаби къваригӀиналъе дахлун бутӀа батараб мехалъ. Гьеб ккола, فإذا كان батана في كفاية خير البشر, халкъалъул хирияв аварагасе гӀеялда жаниб дахлун бутӀа батараб мехалъ, къваригӀил, лилмуъминина, муъминзабазде. Муъминзабазде бутӀа батана аварагасе гӀезе кканиги. فما المضايقة, щиб къварилъи бугеб, على الآخرين, авараг гуреб цоги гӀадамазе. Цоги гӀадамазе щила цинги къваригӀун гьечӀеб гӀадамал. Аварагасе къваригӀаралцин муъминзаби. جعلنا الله سبحانه, цинги жив вацӀцӀадав Аллагьас нилъ гьареги, من الممدين, кумек гьабулезасан, والمعينين, квербакъулезасан, لإحياء هذه الطريقة العلية, гьаб тӀадегӀанаблъун бугеб нух чӀаго гьабиялъе. وخلصنا, цинги Аллагьас нилъги хвасар гьареги, والمنكرين, элде инкар бугелги хвасар гьареги, من ورطة الدعوى والشكوى, цинги зигараги, дагӀбаги, гьелъул цинги захӀмалъиялдаса. Зигаралъулги дагӀбаялъул дагӀбаги вартӀа ккола гъолъул захӀмалъи. Гьелдаса хвасар гьареги. ولا حول, квешалдасан вуссин гьечӀо, ولا قوة, лъикӀалъе къуватги гьечӀо, цин إلا بالله العلي العظيم, ТӀадегӀанав кӀудияв Аллагьасдалъун гуронани. وهو, Аллагь, حسبنا, нилъее гӀурав вуго, ونعم الوكيل, бищун лъикӀав вакилги Аллагь вуго. ЛъикӀав вакилги Аллагь вуго. ولقد أخبرني, хӀакълъунго дида бицана. ولقد أخبرني, дида бицана, بعض العلماء, гӀалимзабазул цояс, кинал гӀалимзабазул, العارفين, Аллагь лъалеллъун вугел гӀалимзабазул цояс, أنه, жинда, لقي, дандчӀванила, واحدا, цояв, يتشيخ, шайихлъи гьабулев, باسم الطريقة النقشبندية, накъшбандияб тӀарикъаталъул цӀаралда, بدعوى باطل, мекъаб дагӀбаялдалъунха. Жив вугил абунха гьечӀеб бакӀалда. فقال, цинги эс абунила, إن ذكر القلب, рекӀел зикру, لم يحصل, гьеб хӀасуллъичӀо, лъугьинчӀо, مع أني, дун вукӀингун цадахъ, في الرياضات, черх квегъиялда, والمجاهدات, нафсалде жигьад, гъазават гьабиялда, منذ 7 سنين, 7 соналъ, في حجرتي, дирго хӀужраялда жанив. АнкӀкӀа сон гьедин рияза гьабун хӀужралда жанив вукӀаниги, дие рекӀел зикру хӀасуллъичӀил. فكيف يحصل ذلك لأحد غيري؟ Дун гурев цогиясе гьеб зикрудул хӀасил кинил букӀунеб? Гьеб букӀунареб жо бугил абуна гъос. Цинги накъшбандиязул цӀаралда цин муташайихлъи гьабулелъун чиясха. وقال, цинги بعض, цогияс абуна, بعض آخر, цогияс, من العلماء, гьелго гӀалимзабазул цогияс, إنه قال, إنه, гьес قال абунила, إن شيخه, жиндир шайхас قال абунин, إن الشيخ الحاج عبد الرحمن العسلي, ГӀасаса ГӀабдурахӀман ХӀажияв шайх, قدس سره, гьесул рухӀ бацӀцӀад гьабеги, لم يصل, гьев щвечӀил, إلى درجة نفوذ الذكر, зикру битлъанхъиялъул даражаялде, في قلبه, досул рекӀелъ. Нуфуз кколаха цинги жаниб баккиха, гъоркье бакки. РекӀел зикру битлъанхъиялъул даражаялде щварав гьечӀил дов. فكيف يصل, кинил эв щолев, إلى درجة الإرشاد, муршидлъиялъул даражаялде кисел эв щолев? فأقول, дица абила, улего ХӀасан устарас, لو قام هذا الرجل, гьаб жо абулев чи, غفر الله ذنبه, Аллагьас жиндир мунагь чурегил, эхетарав ани, قبالة الشيخ المذكور العسلي, гьев ГӀасаса дос рехсаралъун вугев шайхасда цеве гьев эхетарав ани, чӀарав ани ха, قام, قدس سره, гьесул рухӀ бацӀцӀад гьабеги, ليتوجه إليه, дос жинде таважжугь гьабизе букӀине, مرة واحدة, цохӀо нухалъ, وترك, эсги танани, تلك الرياضة, тун букӀарав аниха, تلك الرياضة الشاقة, гьеб захӀматалъун бугеб черх квегъи, في تلك السنين العديدة, гьел рикӀкӀаралъун ругел саназ, لعلم, гьесда лъазе букӀана, حياة قلبه, жинго рекӀел чӀаголъи гьесда лъазе букӀана. Цо нухалъ ГӀаса ГӀабдурахӀман цеве гьев чӀун вукӀарани досул цинги таважжугьалда цеве, цинги гьеб анкьго соналъ гьабураб риязаги гьабун бучӀо букӀарани, гьесда рекӀел чӀаголъи лъазе букӀана. بل, тӀадеги, يرتعش, сорозе букӀана, بالذكر, зикруялъ, ارتعاشا عجيبا, гӀажаибаб сороялъ. فإنه قدس سره, гьев ГӀабдурахӀман ХӀажияв, гьес توجه, таважжугь гьабуна, إلى هذا الفقير, жинде, абулев ХӀасан устарас. مع عدم الاستعداد, хӀадурлъи гьечӀолъигун цадахъ, في أول يوم, тӀоцебесеб къоялъ, وصل لديه, жив эсухъе щвараб, بتوجه واحد, цохӀо таважжугь гьабуна, فصار القلب, жиндир ракӀ лъугьана, حيا, чӀагояблъун, يتحرك, багъарулеб, بحركات, багъа-бачариялъ, لا يثق بها, элда божуларев, غير من ذاقه, гьеб чӀамарав гурони, ورآه, эб бихьарав гурони божулареб хӀалалда. Гьав вукӀуна гьадаве КӀаратӀе палугьанлъи гьабизеги ун, цинги доб нахъ бакӀалъа гъоркье, цин палугьанлъиялъул, цинги свериги вахъун тӀаса гъоркье гӀаса вачӀина чи, ва цинги зазилъ гъосухъе арав гьавха. Гьанже цебе рагӀунги букӀараха, цинги бицунги букӀара, жеги инчӀев чиха тӀоцеве. Гьаб бакӀалда гъосул гьабуралъуманги таважжугьги гьабун, гьав лъугьуна гъоса гӀебедаха ва районный центр дове цинги хӀибда сил авал дове къахӀдер кварил кьотӀи унеб бакӀалда, цо рагӀдукь гъодор чӀараб бакӀалда, гӀемераб цӀакъ ракӀ хӀалтӀун вахъиналъ живго жинасулго хӀинкъизавун вуго. Гьанже, وله, гьесие рукӀана, قدس سره, гьев ГӀасаса ГӀабдурахӀман ХӀажиясе, مريدون, муридзаби рукӀана, كثيرون, гӀемерал, وصلوا, жал щварал, إلى مرتبة الولاية, валилъиялъул даражалде щварал, الذين, гьединал, رباهم, дос эл хьихьарал, дозе тарбия гьабуралха, من الابتداء, байбихьудаса эхеде. بتلقين الذكر, зикраби малъун, على جميع اللطائف, киналниги латӀифабазда, الأمرية иш бугеб? لطائف гьоркьоб заветаб гьеларо хиниб. لطائف الأمرية, доцинги бихьизабурал латӀаифабаздаха, والنفي والإثبات, ла илагьа иллаллагьги малъарал, والمراقبة, муракъабиги малъарал, цинги гӀемераллъун ругел вилаяталде щварал муридзабиги эсул рукӀана. وقد كان هو, живго гьев вукӀана, أتم الطريقة النقشبندية, накъшбандияб нух жиндир тӀубарав, بالسلوك, нухде лъугьун, хӀалтӀун, إلى أن يصل, жив щвезегӀан, إلى الانتهاء, рагӀалде. ولا أدري, дида лъаларо, شيئا أعجب, гӀажаибаб цоги жо, من نسبة هذا القائل إليه, гьадаб жо абурас эсде гӀунтӀизабиялдаса гӀажаибаб жо дида лъаларо, عدم نفوذ الذكر, зикру жаниб багьунгутӀи, зикру битанхъунгутӀи, фи къалби эсул рекӀелъ. Дов чияс абидалха, ГӀабдурахӀим-хӀажияв цинги зикру рекӀелъ хьвадиялде, жаниб зикру багьиялде щварав гьечӀил, муршидлъиялде киса эв щолев абунха. Гьеб жо досде гӀунтӀизабиялдаса гӀажаиб жинда лъаларила. МагӀа кавнигьи, дов вукӀингун цадахъ, къутӀбал иршади, иршадалъул къутӀбу, гӀала тахӀкъикъи, хӀакъикъаталда, фи гьазал икълим, гьаб икълималда. Ва ман, гьев чи, тасаддарагьу, ва ман, гьев чи, тасаддарагьу, гьущ буге. Вон, лъелалда. Буге. Ва ман, гьев чи, тасаддарагьу, гьува, тасаддарагьу, жинца байбихьарав. Гьува, жинца букӀина ханжи, лил иршадалъе ва талкъини, муридзабазда жо малъиялъеги. МагӀа игӀтирафигьи, жив мукӀурлъигун, аннагьу, жив, лам ясил, щвечӀил абун, ила мартабати зикрил къалби, рекӀел зикрудал даражалде щвечӀил абун мукӀурлъигун цадахъ. Дов муташайихас абичӀха дос жинцаго, 7 сон бугел жиндир хӀужралда жаниб, рекӀел зикрал тӀад чӀун, риязалда захӀматаб, жинди хӀасуллъичӀел щибго рекӀел зикралъул чӀаголъи, жугури лъин эб щвезе бугеб, жиндицин щвечӀеб жо илан абунха. Гьебмехалъги шайихлъиги гьавулев накъшбандияв. Гьеле хас абулеб буго, ва ман, гьев чи, тасаддарагьу, тасаддарагьу, жинца байбихьарав, жив лъугьарав, гьува, жив, лил иршадалъе ва талкъини, зикру малъизе, магӀа игӀтирафи, жив мукӀурлъигун, аннагьу, жив, лам ясил, щвечӀил абун, ила мартабати зикрил къалби, рекӀел зикрудал даражаялде, ва ла ядри, жиндаги лъаларил абун мукӀурлъигун, ма гьия, гьеб рекӀел зикру щибали. Гьелъул даража щибали? Цинги, фагьазанил къавлани, гьаб кӀиябго къавлу, мин гьазал багӀзи, гьав цо чиясул, додинги абулеб, цинги шайихлъиги гьабулеб, цинги дов ГӀабдул-ХӀажияв дое щварав гьечӀилан доцеги абулеб, гьадагьуллагьу, Аллагьас эв вачаги, ила саваи сирати, битӀараб нухде, гьесул гьеб кӀиябго рагӀи нашиани, бачӀараб буго, мин гӀадами идраки хӀакъикъати мугӀамалати акабири садати накъшубандияти, накъшубандиял сайидзабазул, чӀахӀиязул гьабулеб мугӀамала хӀалтӀиялъул хӀакъикъаталда нахъ гӀунтӀунгутӀиялдаса бачӀараб буго. Дозул накъшубандиял сайидзабазул, дозул мугӀамала, кинаб гӀамалги, кинаб таважжугьалги, киналцинги муракъабиги, дозул азкаралги ругел, гьеб хӀакъикъат нахъ гӀунтӀунгутӀиялдаса бачӀараб буго. Бал тӀадеги гьума, гьеб кӀиябго рагӀи мунбиани, жинца бицунеб буго эсул кӀиго рагӀуца, мин гӀадами хуружигьи, жив къотӀи вахъунгутӀи, мин даиратил жагьлил мураккаб, данделъараб жагьиллъиялъул сверудасан къотӀи вахъун гьечӀевлъи. Жо ккола жинда жо лъангутӀиги, лъалареблъи лъангутӀиги. Гьенисда къотӀи вахъун гьечӀевлъи бицунеб буго кӀиго рагӀуца. Ила хӀитӀанил гӀилмил муфассили, жинца жо баян гьабулеб, цинги гӀелмуялда сверун лъугьиялде къотӀи вахъун гьечӀевлъи. Фагьа, кантӀе, ана, дица, уфассилу лака, дуе баян гьабила, кайфията мугӀамалати накъшубандияти, гьел накъшубандиязул гьабулеллъун бугеб мугӀамала, гӀамалалъул къагӀида дица дуе баян гьабизинила. Къала, абуна ал-Имаму Раббани, Имаму Раббанияс, къуддиса сирругьу, рухӀ бацӀцӀад гьабиги, щиб дос абура: «Инна гьаза тӀарикъа», хӀакълъунго гьаб тӀарикъ, «аллази нахӀну», нилъ, «фи сададигьи», гьелъул нухда ругеб, «къатӀагӀагьу», гьеб къотӀана, «къатӀгӀугьу куллугьу», гьеб кинабго къотӀи, кинабго нахъа тей, «сабгӀату акъдамин», анкьго хӀетӀе буго. Анкьго гали буго гьеб цинги тӀолго къотӀизе кканани. БигӀададил латӀаифи сабгӀи ал-инсанияти, инсанасул анкьабго точкая рикӀкӀун. ЛатӀифа ккола точкаха. Анкьабго точка рикӀкӀун, анкьго хӀетӀе буго лъезе кколеб, гьелъул цинги нух тезе кканани. Къадамани, кӀиго хӀетӀе буго, мингьа, гьелъул, латӀифабазул, фи гӀаламил халкъи, жаниса рахъалъулъ бугеб. ГӀаламул халкъ ккола цинги бахчараб ракӀалда бугебха. ЯтагӀаллакъани, жив кӀев хурхарабил, гӀалам халкъ, гӀаламул амру бу бахчараб, гӀаламул халкъ гьеб ккола цинги бихьулел загьираб рахъалда хурхарабха. Къадам, кӀиго хӀетӀе буго, мингьа, гьелъул, латӀаифазул, фи гӀаламил халкъи, загьиралда хурхарабха. Гьаб гӀаламул халкъ ккола загьираб рахъ, тӀаса къаркъала черхалда хурхарабха. ЯтагӀаллакъани, жиб кӀиябго точка дол латӀифа хурхараб, билкъалаби, черхалда хурхараб. АгӀни албадана алгӀунсурия ва нафса, чиясул нафсалда, гӀунсурия ккола ракьалъул составалъул черхалда хурхараб. АлгӀунсурия ккола ракьалъул составалъул черх. Гьанже وخمسة, щуго точка буго, منها, дол латӀифабазул, في عالم الأمر, жаниса рахъалда бихьулареб бакӀалда, гӀаламул амруялда хурхараб. مربوطة, бухьараб, بالقلب, ракӀалда, والروح, рухӀалда кӀиго, والسر, сируялда лъабго, والخفي, хафиялда ункъо, والأخفى, ахфаялда щуго. Гьеб щуго точкалда жаниса рахъалда хурхараб, дов кӀиго цинги тӀаса рахъалда хурхараб. ففي كل قدم, гьеб щибаб галуда, цинги хӀетӀе тӀамиялда, من هذه الأقدام, хӀатӀазул, السبع, анкьабго, ترتفع, тӀаса рорхула, 10,000 حجاب نورانية, диниял, ккола нураниялха, диниял цинги хӀижабазул, пардавазул 10,000 парда тӀаса борхула цо-цо галуца. Зулманиял ккола цинги иблисалдасан, цинги шайтӀабалдасан, цинги напсалдасан рачӀарал жал кколаха, мунагьазул цинги преградабиха, хӀижабал, пардавал. Гьал цинги тӀагӀаталъул, гӀибадаталъул, зикруялъул, лъила ругел муракъабалъул. Гьел ккола нураниял хӀижабалха цере ругел, цинги гъос тӀаса рорхизе кколеб. Цо-цо латӀифа, цо-цо галу манзилалъ 10,000 хӀижаб тӀаса борхулеб. كانت تلك الحجب, гьеб ккана тарта тӀаса рорхулеб, 10,000 حجاب نورانية كانت, نورانية كانت, нураниял рукӀа дол, تلك الحجب, أو ظلمانية, зулманиял рукӀа дол хӀужубал. Цинги, إن لله, Аллагьасе, 70,000 حجاب, 70,000 пардав буго, من نور, нуралъул, وظلمة, бецӀлъиялъул. ففي القدم الأولى, тӀоцебесеб галуда, тӀоцебесеб хӀетӀеялдаха, гьеб ккола цинги рекӀел зикру ракӀалдеха. التي, гьединаб тӀоцебесеб гали, توضع, жиб лъолеб, في عالم الأمر, цинги бахчараб гӀаламалда. Гьеб ккола ракӀха. يظهر, загьирлъула тӀоцебесеб галудаго, التجلي الأفعالي, Аллагьасул пишабазулаб загьирлъи, лъай загьирлъула. يظهر, загьир, التجلي, рагьи, الأفعالي, Аллагьасул афгӀалазулаб рагьи хӀасуллъула. Гьанже وفي الثانية, кӀиабилелда, рагьула, загьирлъула, التجلي الصفاتي, Аллагьасул сифатазулаб тажалли. Рагьи. ويقع, цинги, الشروع, يقع ккола الشروع байбихьи лъугьин, في التجليات الذاتية, Аллагьасул затазулаб, заталъула тажалли загьирлъи, في الثالثة, лъабабилеб галуда. ثم, цинги хадуб, وثم, хадуб иргалда, على تفاوت درجاتها, эзул даражаби батӀа-батӀа рукӀиналда бан, كما لا يخفى, балъго букӀунари гӀадин, على أربابها, элъул бетӀергьабазе. Гьеб бичӀчӀула лъалеб, переходить гьабуралъунги, проходить гьабуралъунги чагӀазе балъго букӀунари гӀадин. وفي كل خطوة, щибаб галул манзилалда, щибаб галуда, من الخطوات السبع, анкьабго галул, يبعد السالك, гьеб нухде лъугьарав чи рикӀкӀалъула, عن نفسه, жинго напсалдаса рикӀкӀалъула, гьеб тун илдасан ине вукӀуна, ويقرب, гӀагарлъула, من ربه, жинда БетӀергьанасе, سبحانه, вацӀцӀадав Аллагьасе гӀагарлъула. Напсалдаса рикӀкӀалъи, гьеб ккола Аллагьасде бугеб гӀагарлъи. حتى يتم القرب, гьесул гӀагарлъи тӀубазегӀан, بتمام هذه الأقدام, гьадаб анкьабго хӀетӀе тӀубаялдалъун Аллагьасе гӀагарлъи тӀубазегӀан. فحينئذ, гьеб анкьабго галул манзилги тӀубарав Аллагьасеги гӀагарлъараб мехалъ, يتشرف, эв хиралъула, цинги بالفناء, фана абураб макъамалдалъун, жинго напсалдаса лъугӀи, والبقاء, цинги Аллагьасде щвей ккола бакъа. Напсалдаса лъугӀун, Аллагь ватун лъай, Аллагьасде щвей бакъаалдалъун хиралъула гьев. ويبلغ, эвги щола, درجة الولاية الخاصة, хасса валилъиялъул даражалде эвги вахуна. واختار, тӀаса бищана, مشايخ النقشبندية العلية, гьаб тӀадегӀанаб накъшубандиялъул тӀарикъаталъул машайихзабаз тӀаса бищана, قدس الله أسرارهم, السنية, жодор тӀадегӀанал асрарал балъголъаби, рухӀалха Аллагьас рацӀцӀалъизареги, щиб цинги тӀаса бищараб эз, ابتداء هذا السير, гьаб рилълъин, гьаб гали тӀамиялъул байбихьи, من عالم الأمر, бахчараб жаниса рахъалъан ракӀалдасан байбихьана. ГӀаламул амруялдасан. Цинги, وهم, гьел накъшубандияз, يقطعون, нахъа тола, къотӀула, مسافة عالم الخلق, гьеб тӀаса черхалъул, ракьалъул составалъулха, гьеб халкъалъул гӀаламалъул манзил, أيضا, додинго, في ضمن هذا السير, гьада гӀаламул амруялъул сайру, доб рекӀел хӀалтӀиялда цадахъ заодно къотӀула цинги черхалъул тӀаса бугеб, цинги гӀаламул халкъалъул масафа манзил къотӀула гъолда цадахъ заодно. بخلاف مشايخ سلاسل آخر, цогидал силсилазул машайихзабазул гӀаксалда, قدس الله, Аллагьас рацӀцӀад гьариги, أسرارهم, дозул рухӀал. ولهذا, гьелъие гӀоло, كان, буголъана, цинги طريق النقشبندية, накъшубандиязул нух, أقرب الطرق, нухазул бищун гӀагараб. Щай гъоб, жаниса рахъалъан ракӀалдасанго, цинги гъолъул хьвадиялда цадахъ, цинги черхалъул хьвадиги тӀубалеб букӀун, فلا جرم, цинги ишкал гьечӀо, صارت, лъугьана, نهاية غيرهم, цоги тӀарикъатазул ахир, مندرجة, жаниб лъугьараблъун, في بدايتهم, накъшубандиязул аввалалде. Гьазул уже батӀиналъул авал ракӀ бугелъул, сайруялъул авал, гьелда жани, гьелъул аввалалда жани лъугьараб буго цоги-цоги тӀурикъатазул цинги ахир. Дозул цинги кинабниги черхалдалъун, къаркъалалдалъун, лугбузалъун букӀуна кинабниги сайру, дозул цинги сайру тӀубала цинги ахиралда къалбуялда. ТӀокӀаб тӀадехун бакӀичӀо дозул. Гьа, накъшубандиязул уже къалбуялдаса бихьула байго. Гьанже, يدل على حسن الزمان, заманалъул берцинлъиялде рачуна, ربيعه, долъул ихалъ. Гури. Гьеб кици буго гьеб жо. ГьечӀи. Гьеб ккола доб, цинги заманалъул бищун лъикӀаб заман, берцинаб заман, ихдал заман бугоха. Гьанже гъол тӀурукъатазул кинабнигиялъул цинги хӀалтӀи тӀасан жаниб бачӀунеб буго, накъшубандиялъул жанисан цинги жанибе гъотлъе унеб буго. Гьанже гьалде бахараб доб гьечӀил абулеб жоха. Гьанже وطريق هؤلاء الأكابر, гьал накъшубандиялъул гьал акабиразул нух, وهو, гьеб, بعينه, жибго гьеб буго, طريق الصحابة الكرام, дол хириял асхӀабзабазул бугеб нух, жибго гьадаб гӀайну тӀарикъ буго, гьал акабираз накъшубандиязул бугеб тӀарикъ. Гьадабги гьабги цо нух буго. رضوان الله عليهم أجمعين, гьел киназдаго Аллагь разилъи лъеги. فإنما, хӀакълъунго гьеб жо, حصل, щвараб, للأصحاب, аварагасул асхӀабзабазе щвараб, في أول صحبة خير البشر, халкъалъул хириясулгун тӀоцебе сухӀбат гьалмагълъи ккеялъулъ, дандчӀварабго иманги лъун вихьараго, عليه, гьесда, وعلى آله, гьесул агьлуялдаги, الصلاة والسلام лъеги. Кин дол асхӀабзабазе авараггун дандчӀвайдал хӀасуллъараб жо, بطريق اندراج النهاية, цинги ахир жаниб лъугьиналъул нухалда, في البداية, аввалалде. Аввалалде. قلما يحصل, гьеб жо хӀасул дагь щола, لكمل الأولياء, камилал вализабазеги, في النهاية, ахиралда. Гьав Бичасул авараг, цинги гун дандчӀвараб мехалъ асхӀабасе щолеб букӀаралъун бугеб даража, щиб гьеб даража? Гьеб цинги жиндир щолеб бищун тӀадегӀаналъун бугеб тӀокӀлъи, финиш, аввалалде старталда жаниб лъугьарабха. Старталдаго финишалда букӀунеб жо жинди хӀасуллъулеб даража. Аввалалдаго цинги ахир, цоцазда бараб даирабха, аввалалда жани ахирги лъугьараб, ахиралда жани аввалги лъугьараб. Гьеб асхӀабзабаз щолеб букӀараб даражаха, ижтигьадал даража. Гьанже гьеб буго, цин قلما, дагь гурони, يحصل, щоларо, لكمل, камилал вализабазе, في النهاية, жодор тӀарикъаталъул ахиралда. Бичасул авараггун дандчӀвараб моменталъ асхӀабасе щолеб букӀараб жо, гьабго щина хӀалтӀиги гьабун, цинги гьаб тӀарикъатги борхун, гьаниб цинги хӀалтӀиги гьабун, ахиралда гьеб мехалъги дагь гурого щоларо. ولهذا, гьалъе гӀоло, كان, вукӀарав, الوحشي قاتل حمزة, аварагасул инсулас ХӀамзат чӀварав ВахӀшияв, رضي الله عنه, гьесда Аллагь разилъеги, أفضل, цӀикӀкӀун хирияв вукӀарав дов ВахӀшияв, من أويس القرني, Увайсул Къараниясаса. Кинав? الذي هو, жив, خير التابعين, тӀолго табигӀуназул бищун лъикӀавлъун вугев. ГьадагӀан тӀокӀав цинги аварагасул гӀашикъ, цинги гьев Увайсул Къараниясдаса дов цинги ХӀамзат чӀварав ВахӀшияв, цинги гӀемер хирияв вукӀарав. Цинги щай, لنيله, дов ВахӀшиясе щвеялъе гӀоло, صحبة النبي, аварагасулгун гьалмагълъи, сухӀбат, иман лъун досда аскӀов гӀунтӀи щвеялъе гӀоло, مرة, цохӀо нухалда. ВачӀана дов иманги лъун аварагасухъе гӀемер гьарабиги гьарун, вачӀараго цинги иманги лъуна, къотӀи-къайги гьабуна, Бичасул аварагасда абуна, мун тӀокӀа дида вихьизе чӀоге. Гъо тӀокӀа вихьичӀо бералда, цохӀо нухалда данделъана. Гьагъаб бакӀалда гъосие щваралъун бугеб, ВахӀшиясе щваралъун бугеб даража, гьадал тӀолго табигӀуназул бищун хирав Увайсул Къараниясе гьеб щвечӀо. سئل ГӀабдуллагь бин Мубаракида гьикъана: أيهما أفضل معاوية أو عمر بن عبد العزيز؟ Цинги МугӀавиятищил хириял ругел, яги ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз халифайищил хирияв вугев? Цинги ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, цинги хулафау рашидуназда гъорлъе щуабилев халифалъун рикӀкӀунев дов, ункъаго хулафазда хадув, анлъабилев халифалъун рикӀкӀунеха ХӀасанида хадув, гьанже дов МугӀавият вуго, цинги ГӀали асхӀабасда дандаги вахъарав, кӀиго исламалъул боги багъизабурав, цинги ас халифатги кьун, къотӀи-къиялги гьарурав, гъобги тӀубачӀев. Ну, гьадагощина цинги рагъ-кьалалъул, питналъул гӀуцӀараб жиндасан ккарачил авлеха. Гьанже гьадав МугӀавиятищил хирияв вугев, гьадав цинги халифалъун вукӀарав ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизищил? Факъала, цинги абураб дов Ибнул Мубаракица: «Валлагьи, Аллагьас хӀайгил, للغبار الذي, гьеб хӀур, دخل, жаниб лъугьараб, أنف فرس معاوية, МугӀавият асхӀабасул чол магӀарзухъе лъугьараб хӀур, مع رسول, Аллагьасул Расулгун цадахъ вугеб мехалъ». Аллагьасул Расулгун цадахъ вукӀун, МугӀавиятил, цинги рекӀараб чол магӀарзухъе лъугьараб хӀур, خير, лъикӀаб буго, من عمر بن عبد العزيز, гьев ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизидаса. كذا مرة, гьадди гӀанцӀул, чанцӀулго. كذا مرة, чанцӀулго хирияв вугил абуна гъос. Гьанже гъолъул тӀокӀлъиги, гъолъул хаслъиги гьеб жо бугоха. Гъов ккола цинги аварагасулгун сухӀбат ккола гъосул рекӀелаб таважжугь. Гьав чиясул цинги иманлъиялъул хӀадурлъи буго, аварагасул кьей буго. Гьал цайи цохӀо рикӀкӀ асицин хьвечӀо дора нахъасан рихьаниги, нахъасан цинги рикӀкӀадаса рагӀаниги, гьагъаб бакӀалда цинги гьесул магӀияткун, сухӀбаткун гъов чиясе щвараб жо, гӀумруялъ Аллагьги рехсон, цинги фарзалги тӀоритӀун, суннаталги гьарун, гӀумрудул ахиралдаги цинги кумалул авлияазе дагь гуро щолареб даража бугила гьеб. فينبغي, рекъола, أن يتأمل, пикри гьабизе, في أنه إذا كان بداية جماعة, цо гӀадамазул байбихьи бугеб мехалда, بحيث, гьеб бакӀалъан, اندرجت فيه, гьениб жаниб лъугьараб, نهاية غيره, цогидазул ахир, цогидазул финиш, цинги гьалъул старталдасан байбихьи бугеб мехалда, ماذا تكون نهايتهم, гьеб, цинги эзул финиш кинаб букӀине бугебали пикру гьабизе рекъола. Гьаз абищха цинги цоги-цоги ругещинал тӀурукъазул, цинги тӀарикъаталъул ахир, цинги финиш жаниб лъугьараб буго накъшбандиялъул аввалалде. Кинан тӀарикъатал жиниш гьарраб ахиралдасан накъшбандиясин авваласан бихьула бай. Гьезул аввал буго гьеб. Гьа, накъшбандиязул хӀалтӀиги буго, бугеб дов сахӀабатазул букӀараб магӀияталъул, сухӀбаталъул, таважжугьалъул хӀалтӀиха. Гьанже, وكيف, кин, يسعها، وكيف يسعها, гьеб кин гӀезе бугеб, إدراك الآخرين, цогиязда нахъгӀунтӀиялъе гьеб кин гӀатӀилъизе бугебалиги пикру гьабизе ккола. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يعلم, лъаларо, جنود ربك, дур БетӀергьанасул бо, إلا هو, Аллагьасда гурони. Гьеб Аллагьасул бугила цинги боял, Аллагьасул боялъул бищун цӀикӀкӀун, ай, Аллагьасул боялъ ккола Аллагьасул рахӀматги, Аллагьасул цӀобги, Аллагьасул цинги магъфиратги, Аллагьас кьолебщинаб жоха. Гьеб бо Аллагь гуресда лъаларо. Аллагьас кьураб букӀунеб жо бугила гъобил абунха. Мисалалъе, добгощинаб гӀумру жинца рехананиги Аллагь рехсиялда, табигӀияв жинде щвечӀеб бакӀалда, цинги цо лахӀзаталъ авараггун дандчӀвараб мехалъ, цо къоялъниги гъосул, цохӀо къоялъ гьеб лахӀзат гъосул адаб-хатирги гьабичӀеб, гъосе чанго зарал гьабуралъун вугев чи. Гьеб жо ккола гьацинги Аллагьасул бо, Аллагьас кьурасе гуро букӀунарил абулеб жоха. Гьанже, انتهى, лъугьана, من الدرر المكنونة, من الجزء الأول, аввалал жузъиялдасан, في المكتوب 52, 52-абилеб мактубалда жиб бугеб. وفيه, гьениб буго, أيضا, гьединго, في, гьагъаб гьумералда, في المكتوب 281, 281-абилеб мактубалда буго. Щиб бугеб? إن الخطوة الواحدة, цохӀо гали, في هذه الطريق, гьаб накъшбанди тӀарикъалъулъ, أفضل, хирияб буго, من سبع خطوات, анкьго галудаса, في طريق آخر, цоги нухда. انتهى. وفي الحديقة الندية-ялдаги буго, في, гьагъаб гьумералда, من هامش أسفل الموارد абулеб тӀохьол гьамишалдасан гӀодоб, щиб буго доба? إن تزكية النفس бацӀцӀалъи, يعني تزكية النفس, нафс бацӀцӀад гьаби, باستعمال الخدمات, цинги хӀалтӀаби, хидмат кколаха, цинги тӀад хӀалтӀи гьабиха, хидмат хӀалтӀизабун, والرياضات черх квегъун, الشاقة захӀматал черх квегъиялдалъунги, хидматазалъунги гьеб хӀалтӀизабун, нафс бацӀцӀад гьаби, التي гьединал, цинги захӀматал нафс квегъиха, рияза, التي гьединал تنكسر بها эздалъун беккулеб النفس нафс. Ай нафсалъе бокьуларищинаха, бакъизабун, къечезабун, цин макьу тезабун, сордо борчӀизабун, къад-кӀал кквезарун. Гьел гьедин риязаги гьабун, цинги нафс жинца беккулел рияза гьабун, хӀалтӀизабун, нафс бацӀцӀад гьаби. مقدمة цин цебесеб буго على التصفية, цинги ракӀ бацӀцӀалъиялдаса. Нафс бацӀцӀад гьаби цебесеб буго, нафсалъул тӀабигӀатги, нафсалъул гӀамалги, нафсалъул сипаталги лъугӀизаризе ккола цин, ракӀ бацӀцӀалъизе кканани. РакӀ бацӀцӀалъула цинги рекӀел цинги диниял тӀабигӀаталдалъунха. يعني تصفية القلب, ракӀ бацӀцӀад гьабиялдаса нафс бацӀцӀад гьаби цин цебесеб буго, мукъаддима буго. مما سوى الله, Аллагь гуреб жоялдасан ракӀ бацӀцӀад гьабилелде цин нафс бацӀцӀад гьабизе ккола. عند أكثر المشايخ, цӀикӀкӀунисел шайихзабазда аскӀоб. بخلاف النقشبندية, накъшбандиязул гӀаксалда. ГӀемерисел тӀарикъатазда абулеб буго, цин ракӀ бацӀцӀа-бакъад гьабизе кканани, инсанасул нафс бацӀцӀад гьабизе ккола цин тӀад гӀемералъун бугеб захӀматал хӀалтӀаби гьарун. Накъшбандиязул гурила. فإن طريق, накъшбандиязул нух, على العكس, гьелъул гӀаксалда буго. قالوا, гьаз абула, بعدما يتوجه الإنسان, инсан вуссун тун хадув, إلى التصفية, ракӀ бацӀцӀад гьабиялде. РекӀел зикрабиги, муракъабаги цинги гъолъур рукӀине кколеб, гьеб цин таважжугьгиха, гьей ракӀ бацӀцӀалъиялде, тасфияталде инсан вуссун тун хадув, وتوجه الحق, цинги Аллагьасдеха, гьечӀи توجه الحق, Аллагьасде вуссин, فإن طريقهم على العكس буго. Завету гьечӀеб бакӀалда. قالوا, гъоз абуна, بعدما يتوجه الإنسان إلى التصفية وتوجه الحق بالصدق. بعدما يتوجه الإنسان, вуссун хадув инсан إلى التصفية, ракӀ бацӀцӀад гьабиялде, وتوجه الحق, хӀакъаб таважжугьалдалъунги, унго-унго вуссунха بالصدق, ритӀухълъиялдалъун. Гьев чиясе يحصل, эсие щола, من التزكية, гьеб ракӀ бацӀцӀад гьабиялдасан, ракӀ бацӀцӀад гьаб эсие щола, بإمداد, кин, بإمداد جذبة, цо рекӀел цӀаялъул кумекалдалъун, имдад ккола кумек, جذبة, жазбаталъул кумекалдалъун, من جذبات الرحمن, Аллагьасул жазбатаздасан, цо жазбаталъул кумекалдалъун эсие тазкият, ракӀ бацӀцӀалъи хӀасуллъула, في ساعة, цо лахӀзаталда жаниб, гури, ما, гьеб рацӀцӀалъи. يحصل, эсие щола, ما, гьеб жо. Эсие щола, ما, гьеб жо щола. لا يحصل, щолареб, لغيره, гьеб гуресе, من الرياضات, черх квегъиялдасан, والسياسات, черхалъе, черх хьихьиялдасан, في سن, чанго саназ. Сияса ккола цинги рекъезабун бачун, рекъезабун бачун, нафс цинги хьихьиха. Гъолъе тарбия гьаби ккола сияса. Рияза гьеб квегъи. Щайгъо щолеб додинаб цинги цо хӀакъаб таважжугьалдалъунги, цинги рекӀелаб буссинха. بالصدق, унго-унго бугеб, цинги хӀакъаб таважжугьалдалъунги ракӀ бацӀцӀад гьабиялдеги инсан вуссараб мехалда, чиясе цинги тазкияталдасан щола, ай РахӀманасул жазбатазул цо жазбаталъул кумекалдалъун гъосе щола, цо сагӀаталда жаниб. Щиб щолеб? ما لا يحصل لغيره, цогидасе щолареб, дов таважжугь, хӀакъаб таважжугь гьечӀелъунги чиясе щоларебха. من риязадасан щолареб, والسياسة, нафсалъе гьабурасанги кумек, долъе бугеб тадбиралдасанги щолареб, في سن, чанго саназ. Гьадасе щола, цо хӀакъаб таважжугьалдалъунги, цинги тасфияталдеги вуссин сабаблъун щола гъосе, цо лахӀзаталъ жо, саназ цогиясе щолареб. بناء, бан, على تقديم الجذبة, дов рекӀелаб цӀай цебе ккеялда бан, عندهم, накъшбанди аскӀоб, على السلوك, нухде лъугьиналдаса, хӀалтӀи гьабиялдаса. Щайгу накъшбандиязул обязательно цин тӀоцебе жазбатги бачӀун, гьадуб букӀуна сулукха. Гьанже цоги тӀурукъатаз сулук гьабула гъоз, нух, цинги проходить гьабула гъоз, хӀалтӀула, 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 дов ахиралда бугеб, финишалда бугеб жазбат щвезе букӀинеха. Жазбат ккола цинги ахиралда гьасул, инсанасул ракӀ Аллагьасде буссун чӀей. Досде цӀан чӀей. Гьанже гьадаб жазбат щвезе гӀоло гьабула гьаз гьабугощина сайруги сулук гьениса эхеде. Гьа накъшбандиязул аввалалдаго доб ахиралда жаниб лъугьарулъ гьазул аввал. Аввалал ахиралда букӀунеб жазбат рекӀелаб цӀайги аввалалда асул рекӀелъе бачӀун, гьанже хадуб гьабула аз цинги сулук, нухде лъугьин. Гьеле гьелъе гӀоло бинаан бан, цинги гӀала такъдимил жазбати, рекӀел цӀай цебе ккун букӀиналда, гӀинда накъшбандияда аскӀоб, гӀала сулуки нухда лъугьун хӀалтӀиялдаса. Фаинна сулукагьум, гьа накъшбандиязул сулук нухде лъугьин хӀалтӀи, мустадирун, цинги сверулеб буго, данде щолеб буго, ла мустатӀилун, цинги халат бахъараб гьечӀо. Халат цӀараб гьечӀо, сверун хӀалтӀулеб буго. Халат цӀарал ккола, мисалалъе, цинги цоги тӀурукъатаз букӀине кколеб сулук гьабизе ккола. Цинги букӀине жив-жив лагалъул, цинги мацӀалъулги, бералъулги, квералъулги, гӀиналъулги, цинги тӀадги чӀун, диналъ тӀалаб гьабухъин тӀад, цинги кӀварги кьун, нафсги бацӀцӀад гьабун, гьанже цинги ракӀги бацӀцӀад гьабизе ирга щвезе кканани, гьеб хӀалтӀи гьабизе ккола гъоз, гьабула хӀалтӀи, гьабула хӀалтӀи, битӀун эхеде хӀалтӀи гьабула, битӀун доба гьарагӀалда гурого батуларо жазбат. Финиш доба буго. Сарталаса уна гьал, финишалъ доба буго жазбат. Гьеб битӀун цӀараб, битӀун цӀараб буго гьазул цоги тӀарукъатазул нух. Гьаб накъшбандиязул жазбат буго аввалалда, ахиралдаги буго жазбат. Аввалалда бугеб жазбат уже ахиралда жаниб лъугьараб буго. Ахир аввалалда жаниб лъугьараб буго. Гьаб цинги гьазул ккола жазбат, цинги старталда жаниб финиш буго, финишалда жаниб старт буго мисалалъе. Гьазул ккола цинги давруял доб гьаниб лъугьун, гьаб добе лъугьун. Доб гьаниб лъугьун, гьаб добе лъугьун. Гьаб давруялда буго гьазул хӀалтӀи. Гьелъе гӀоло гьазие цинги эффект, момент кьола, цинги цогидазе цинги гьаб нухги къотӀун ахиралда гуро кьолареб жо. Гьале фаинна сулука накъшбандиязул хӀалтӀиха, гьазул сулука нухде лъугьиналъул хӀалтӀи мустадирун цинги свериялда бугеб буго. Авалги ахири цоцалъе лъугьарабха, ла мустатӀилун цинги халат цӀараб гьечӀо. Ва инна аввала къадамигьим, гьеб накъшбандиязул тӀоцебесеб лъолеб хӀетӀе, фил хӀирати, цинги ахиралда гуро букӀунеб Аллагь лъаялъул хӀайранлъиялъулъ, вал фанаи, Аллагьасул фаналъиялъулъ букӀуна. РекӀел зикриялдаго гьеб жо, гьеб хӀиратги фанаги гьезие щолел абураб жоха, несколько процент щолел абулеб жоха. Ахиралда бугеб жазбат полностью гуро гъозе щолеб. Долдаса несколько процентги щун, гъоб ахиралда бугеб жоги тӀагӀамги лъан, татуги лъан, завкъги лъан, гъоз цинги хӀаракат бахъун авалалдаго щун унеб букӀун гъозул нух цебе къотӀун. Кама къала Багьауддин ан-Накъшбандица абураб гӀадин, къуддиса сирругьу, щиб гъос абураб? Бидаятуна, нижер тӀарикъалъул аввал, нигьаяту тӀарикъил ахари. Ат-тӀарикъи алиф-ламищ бугеб? Бидаятуна нигьаяту, бидаятуна нигьаяту тӀурукъил ахари, гури. ТӀарикъил ахариги вахана жалда. Гьанже ат-тӀурукъ нусахъаз ккела. Цинги цогидал тӀурукъазул ахир буго нижер цинги тӀарикъалъул авал. Ва къала айзан, дос абуна, магӀрифатул хӀакъи, Аллагь лъай, хӀарамун, хӀарамаб буго, гӀала Багьауддин, жиндие, гури, цинги лав лам такун бидаятугьу, эсул авал батичӀони, нигьаята Аби Язидил БастӀами, Абу Язид БастӀамиясул ахирлъун жиндир авал батичӀонани, жиндие Аллагь лъай хӀарамаб бугила жиндие. Ва фигьи, гьениб буго айзан, инна сухӀбатал хӀакъи тагӀала, цинги билкъалби. Инна сухӀбатал хӀакъи тагӀала, инна сухӀбатал хӀакъи тагӀала, Аллагь цадахъ вукӀин, билкъалби, ракӀалда, иза тахӀакъкъакъа, унго-унголъараб мехалда. Ай, дуе букӀине кколеб хӀузур, Аллагь ракӀалде щвей, Аллагь балагьун вугев гӀадин, гьеб хӀал дуй хӀакълъараб мехалда, Аллагьасулгун сухӀбат гьалмагълъи ракӀалдалъун дуй, иза тахӀакъкъакъа, хӀакълъараб унго-унголъараб мехалда, ла тунафи, гьелъ хвезабуларо, халватака, дур халват, ва ла жалватака, дур жалват хвезабуларо. Эде дани ккунгутӀи гьабуларила. Эде кколаха цинги халват ккола дир, дур, цинги мунго дутӀаго вукӀин, жалват ккола мун цинги диналъул вацалгун цадахъ вукӀин. Я цадахъ вукӀаниги, мунго цохӀо вукӀананиги, цинги унго-унго ракӀалда Аллагьасулгун сухӀбат, Аллагьасул хӀузур хӀакълъараб мехалда, Гьелъ цинги дур халватги дур жалватги хвезе гьабуларо. Эй, мун гӀадамат вукӀаниги, мунго цохӀо вукӀананиги дуе, дов рекӀелъ вугелъун вугев Аллагьасулгун сухӀбатги, Аллагьасулгун хӀузурги холаро. بل تكون مع الناس, жив гӀадамалгун вукӀуна في الظاهر тӀаса рахъалда, وقلبك дур ракӀ букӀуна مع مولاك, дур БетӀергьан Аллагьгун цадахъ, بصحبته, эсул Аллагьасулгун гьалмагълъиялда, ظافر, гьалмагълъи ظافر кодо щваралъун. Кверщел батаралъун. Аллагьасулгун сухӀбат гьалмагълъи ظافر кодо щваралъун, кверщел батаралъун дур ракӀ букӀуна, амма дурго черх къаркъала загьир мацӀги кӀалги гӀадамалгун цадахъ букӀуна. وهذا гьаб هو مبنى الطريقة النقشبندية, Накъшбандия тӀарикъаталъул кьучӀ гьеб буго. КьучӀ абулеб ккола, гьелда буго гӀуцӀи, гьелда тӀад бараб буго гьеб, гӀадамалда жани загьирги вукӀун, вихьизеги, ватизеги, кӀалъазеги, дур ракӀ Аллагьгун цадахъ букӀине гьаби, гьебали эзул цинги байго гӀуцӀиго. رضي الله عنهم في ابتدائهم, эзул аввалалъулъ, байбихьиялъулъ, وانتهاء, эзул лъугӀиялъулъги. خلوتهم, эзул халваталъулъги, في ищ бугеб жо, في ابتدائهم. Буго. Буги في. Буго, буго, في ابتدائهم. ولا في عنهم في ابتدائهم وانتهائهم. خلوتهم في جلوتهم ичӀи. Гьанже, гьас абуна хацинги Накъшбанди тӀарикъаталъул мабна гӀуцӀи буго гьагъалда тӀад, رضي الله عنهم في ابتدائهم وانتهائهم خلوتهم. خلوتهم في جلوتهم букӀин ккелаха. خلوتهم дозул халват, Аллагьгун гӀицӀлъи, Аллагьгун цолъи, في جلوتهم, гӀадамазда гъорлъ букӀуна. ГӀадамалгун вукӀиналъулъ, загьир къаркъала гӀадамалгун тун, ракӀ Аллагьгун чӀезе, эзул халват буго في جلوتهم, жалваталъулъ. ГӀадамалъ. يتم тӀубала سلوك السالك منهم, накъшбандиязул нухде лъугьарасул нухде лъугьин тӀубала, وهو живги مع الناس гӀадамалгун цадахъ вукӀун вугеб хӀалда. يعتزلهم, накъшбандияз гӀадамал ратӀа гьарула, эздасан ватӀалъула, ватӀа кӀанцӀула, بقلبه жиндир ракӀалдалъун ватӀалъула. ويجالسهم, жинца эзулгун жулус гӀодочӀи гьабула, بجسمه жиндир черхалдалъун. بسم الله الرحمن الرحيم, Къуръаналъ абулего, رجال, рижалал рукӀуна, لا تلهيهم, жал машгъул гьарулареб, تجارة дарамалъги базаралъги, ولا بيع бича-хисиялъги, عن ذكر الله Аллагь рехсиялдасан. Щай гъозе букӀине кколеб, цинги хӀузур, цинги сухӀбат Аллагьасулгун хӀакълъана. Цинги хӀакълъараб мехалда, لا تنافي خلوتك ولا جلوتك, дур халваталъеги жалваталъеги гъолъ цинги данеккунгутӀи гьабуларо. ГӀадамал руго, кигӀан даран гьабуниги, базар гьабунаниги, Аллагь рехсиялдасаги, хӀузуралдасаги, Аллагьасул сухӀбаталдасанги жал машгъуллъуларил абураб аят буго. ذلك гьеб хӀузур хӀакълъи, فضل الله Аллагьасул цӀо буго, يؤتيه жинца эб кьолеб من يشاء жинда кьезе бокьарасе. انتهى. فهذه гьаб, ман гьев чи, فهذه, иш ми, فهذا иш ми? هذه. فهذه, هذه букӀив бухъан журале, гьев букӀин кколе. فهذه, هذه ам хъаза ккела. Гьаб бицараб жо гьаб буго. Гьанже, ман гьев чи تمسك жинца ккурав بمضمونها, гьаб бицараб жоялъул магӀна, فقد تمسك гьев чияс ккуна بالعروة الوثقى щулияб квар ккуна гьес, لا انفصام тӀей гьечӀеб لها элъей. Дуца квар ккунищ ккуна? Гьеб кваралъ тӀокӀа тӀей гьечӀо, гьеб жо кколаха букӀине кколеб, гьада бицараб жоги бичӀчӀун, цинги аввалалдаса эхедаго Аллагьги ракӀалде щун, Аллагьасулгун сухӀбатги гьабун, Аллагьасул хӀузурги гьабун, Аллагьасул балагьиялда гъоркьги вукӀун хӀалтӀулев вугонани, дуе дарамги, дуе базарги, дуе гӀадамалги щибго нахъчӀвараб гьечӀила. Гьанже, ومن гьев чи خالفها гьаб бицаралъун бугеб жоялдехун данде вахъарав, гӀаксалда хӀалтӀарав, وأنكر илде инкарги ккурав, فسوف нахъа يردى вортизе вуго, في الهاوية пропасталда кӀалахъе вортизе вуго. Кин, بحيث لا رجاء гъосе тӀокӀа хьул гьечӀеб хӀалалда, للخلاص хвасарлъизе منها иниса. عياذا بالله, Аллагь цӀунаги, من مخالفة الله ورسوله, Аллагьасде данде рахъиналдасаги эсул Расуласдеги ва أوليائه эсул вализабадеги данде рахъиналдасан амин цӀунаги Аллагьас. ولأجل وجدان البدعة في هذه الطريقة النقشبندية, гьаб накъшбанди тӀарикъаталда жаниб бидгӀа батиялъе гӀолон, في هذه الديار الجبلية, гьаб нилъер мугӀрузулаб улкаялда, гьеб накъшбанди тӀарикъаталда жаниб бидгӀаби ратиялъе гӀолон, كما بينت لك, дица дуе баян гьабураб гӀадин, أصنافا, чанго тайпа, من المرتكبين بها, гьеб бидгӀабазда рекӀарал. قد صارت, гьедин бидгӀа батиялъ буго ил лъугьарал, كأنها, قد صارت, гьел бидгӀаби лъугьана, كأنها سنة, жеб суннат бугеб гӀадин лъугьана. Гури. Цинги накъшбандияб нилъер гьаниб Дагъистаналда гъо мехалъ, цинги тӀарикъаталда жаниб бидгӀа ратиялъе гӀоло, قد صارت, жиб лъугьараб, كأنها سنة, жиб суннат бугеб гӀадинха. БидгӀа хӀалтӀизабулеб буго накъшбандиялда жанибха, дозул аслабада гьечӀеб жоха, كأنها, жиб, سنة, суннат бугеб гӀадинха. Бихьизар нух бугеб гӀадин бидгӀа. وصارت أصولها, гьеб накъшбандиялъул аслабиги лъугьиндал, кинал, الموافقة, жел рекъарал аслаби, بالسنة, суннаталде рекъарал аслаби, كأنها, ил, بدعة, бидгӀа ругеб гӀадин лъугьараб. Щай гъодин лъугьараб? Цинги асхӀабзабазул заманалда гьабуралда релълъаралъун вугеб, гьеб суннаталде рекъаралъун вугеб аслу накъшбандиязул, цинги бидгӀалъун лъугьана, цинги гьез хӀалтӀизарулел бидгӀабиги суннатлъун лъугьана, сунде гӀоло? لتطاول زمن العمل بالبدع, бидгӀабазда гӀамал гьабиялъул заман халалъиялъе гӀоло. وفقدان من, гьев чи ватунгутӀиялъеги гӀолон, يظهرها, доб бидгӀаби загьир гьарулев, من العلماء, гӀалимзабаздасан, цин бидгӀа загьир гьабулев чи ратунгутӀиялъеги гӀолон. ولا شك, щаклъи гьечӀо, أن هذا, гьаб жо, زمان قرب القيامة, къиямасеб къо гӀагарлъиялъул заман букӀин, بدليل الحديث, гьаб хӀадисалъул далилалдалъун. لا تقوم الساعة, къиямасеб къо чӀеларо, حتى تصير السنة بدعة, суннат бидгӀалъун лъугьинчӀого абураб. Гьададин, асхӀабзабазул заманалда рекъаралъун вугеб аслабада гӀуцӀараб накъшбанди тӀарикъаталда жаниб бидгӀаби суннат хӀисабалда гьарулеги, цинги дова бугеб, цинги суннатги бидгӀалъун, цинги жодоца гӀамал гьабун, халатго гӀамал гьабиялъ бидгӀалъун добги лъугьараб, суннат бидгӀалъун лъугьараб, бидгӀа суннатлъун лъугьаралъун бугеб жо гьеб ккана щиб? Къиямасеб къо чӀеялъе гӀаламат, щаклъи гьечӀого, гьадин абураб хӀадис букӀиналъе гӀоло. فإذا تركت, тараб мехалда, فإذا تركت يقول الناس تركت السنة بسبب إحداث بعض أهل سلسلة هذه الطريقة من عند أنفسهم بوهمياتهم الفاسدة. Щиб абура? لا تقوم الساعة حتى تصير السنة بدعة. فإذا تركت, гьадаб бидгӀаби тараб мехалъи, يقول, гӀадамаз абизе бугила. Унха, تركت السنة букӀин ккола. ГьечӀи تركت абуниги. Я. Суннат гьечӀо гури, гьедин къолев вай. فإذا تركت, дол бидгӀа живго тараб мехалъ, бидгӀа ккола, تركت, бидгӀа тараб мехалъ, гӀадамаз абула. تركت يقول الناس. فإذا تركت. Нужер букӀунеб жо, цебе бугеб жоги. فإذا تركت يقول الناس تركت بسبب إحداث بعض أهل سلسلة الطريقة. Суннат танила абизе бугила асха. Суннат букӀин ккола. فإذا تركت, суннат тараб мехалъ. يقول الناس تركت السنة بسبب إحداث بعض أهل السلسلة من عند أنفسهم. Гьанже гьас абуна доба, цинги нилъер гьав Дагъистан улкаялда накъшбанди тӀарикъаталда жаниб бидгӀа батиялъе гӀоло, кинаблъун, цинги كأنها سنة, цинги суннат гьаб жо гӀадин гьабулеб. Гьединго суннатги цинги батараб мехалда бидгӀалъун хӀалтӀулеб. БидгӀаялъул заман халалъиялъе гӀоло, цинги бидгӀа загьир гьабулел гӀалимзабиги рачӀунгутӀиялъе гӀоло. ولا شك, щаклъи гьечӀо гьеб мехалъ гьаб жо къиямасеб къо чӀеялъе гӀаламат букӀин. Гьанже, فإذا تركت يقول الناس, доб бидгӀа тараб мехалъищ? Доб бидгӀа суннатлъун сверун чӀанилан, доб тараб мехалъ суннат танила абиха. فإذا تركت يقول, гӀадамаз абула, تركت, танил, بسبب إحداث بعض أهل سلسلة هذه الطريقة من عند أنفسهم, нуж суннат киб хъван бугеб? فإذا تركت، يقول الناس تركت السنة бухъана нужералда. Суннат гьечӀин шагьлус авгара. Реццехун. فإذا تركت тараб мехалда, цинги бидгӀа гури, якъу гӀадамаз абула, تركت السنة, суннат танил абизе буго гъоз. Унха, бидгӀалъила гъоз суннат хӀисабалдалъи хӀалтӀизабулеб буго бидгӀа. Гьанже гьеб бидгӀа танани, дата гъолда ругьунлъунха, гъоз абизе бугила, цинги تركت السنة, суннат танил абун. بسبب إحداث بعض أهل سلسلة هذه الطريقة, гьаб тӀарикъаталъул, силсилаялъул агьлуялъул цояз тӀаде бачӀинаби сабаблъун, من عند أنفسهم, жодорго рахъалъан, بوهمياتهم الفاسدة, жодорго ракӀалде ккараб цо фасадалъун ругел жал. مخترعات жал бокьун жодорго рахъалъан рахъарал. Гьадин абизе бугилав? Досо нижерасда ватун вуго, цо гьитӀинаб лъимер, цо херав чиясда. Цо кӀалди лъолеб букӀун лъимер, цо щивалда абулеб? Цо гӀучӀу, гӀан кӀалди лъолеб букӀунарищ гьес? Я. Чуба-чуса шале, цо жо. Гьа, гъожу кӀалди къан гӀодил ватун лъимер, гъоса куму гӀодуй ккун кӀалди гӀучӀ къан бугила унха. Гьас гъосул кквезе ккун лъимер кӀалдиса гӀо бахъулеб унха. Гьас цӀанагӀан дов гӀодулев вукӀунуха. Биччаларого бахъулев вугин ккунха. ГӀемер хӀалтӀи гьабун асхӀаб кӀалдиса бахъизе дов биччаларого бахъулев вуги гӀодулев лъимергиха. Дата гъолда ругьунлъун. Гьанже гьединго гъов чияс ккураб жо, я кӀалалъ ккураб жо биччаларелъул. Гъоб бидгӀабиха ругьунлъун, халатаб заманалъ хӀалтӀун ругьунлъун муташайихзабаз, гьанже гъоб цинги тезе кканани, тезабунани, абизе бугила суннат тезабунил абунха. Гьеб Накъшбанди тӀарикъаталъул силсилалъул агьлуялъул цояз жодого ракӀаре ккарал фасадалъун бугеб вагьмиятал тӀаде рачӀинари сабаблъун жодорго рахъалъан рахъарал. Щай гъодин абизе бугеб гъоз? ظانين ракӀалде ккун, أنهم жал على النهج القويم, битӀараб нухда ругил абун гъозда ракӀалде ккун, والطريق المستقيم, битӀаралъун бугеб тӀарикъалдаги ругилан ракӀалде ккун. Щай гъодин ракӀалде ккола гъозда? بسبب تخيلهم, цинги гъоз хиял гьаби сабаблъун, الهوى, чорхол гьаваялде, والشيطان, цинги шайтӀаналдеги, أنهم, цинги, بسبب تخيلهم الهوى والشيطان. Гьав чорхол гьаваялъги ва шайтӀану шайтӀаналъги хиял ккезабиялъе гӀоло, أنهم, цинги жал الأئمة العظام, чӀахӀиял кӀудиял имамзаби ругил абун, жалил абун, гъода иблисалъги цинги гьаваялъги жодого хиял ккезабун букӀин сабаблъун. وأزمة الإسلام, исламалъул цинги кварал ругел жалил абунха. Ислам ккурал кварал. مع أن أمرهم, жодор амру эзул иш букӀингун цадахъ, معكوس, цинги бегунисаха, алендир, لدى ذوي العلم, цинги лъай бугел чагӀада аскӀоб, والعرفان, цинги гӀирфан бугел чагӀада аскӀоб, من الأنام, гӀадамазул. Халкъалъул цинги Аллагь лъаялъул кколаха гӀирфан, гӀилму ккола цинги динияб гӀилму. Аллагь лъаялъулги, динияб гӀилму лъаялъулги бетӀерабада аскӀоб, дозул гьеб амруги معكوس, цинги гӀаксалда букӀун буго хӀалалда. وقصور نظرهم, дозул балагьи къокълъи, في نصوص أئمة الطرق, гьелъиги гӀоло гури. Дозул цинги, доза ракӀалде ккезабиялъе гӀоло, иблисалъги, чорхол гьаваялъги жал кӀудиял имамзаби ругил абун, исламалъул рухьаби ругил абун. وقصور نظرهم, эзул балагьи къокъаб букӀиналъеги гӀоло, في نصوص أئمة الطرق, гьеб тӀарикъатазул имамзабазул цинги нассазде балагьиги къокъаб букӀиналъе гӀоло, باستنادهم, цинги жодоца мугъчӀвай гьабиялдалъун, على واهيات الأوهام وسواقط الأعذار. Цинги гъоз мугъчӀвай гьабиялъе гӀоло сунде гӀоло? على واهيات الأوهام, ракӀалде ккарал пикрабазул ракӀалде ккеязда, وسواقط الأعذار, гӀузрабазул цинги гӀодерехаралъунги, рехун таралъунги гӀузрабаздеги къабул гьаруларелха. ГӀодер рортаралъун ругел гӀузрабаздеги, цинги ракӀалде ккарал цинги вагьмиял хиялаздеги мугъ чӀван букӀиналъе гӀоло. Ай, жодого ракӀалде ккараб жуялде мугъги чӀван, гъобги тасдикъ гьабун, цинги тӀарикъаталъул имамзабазул нассал цинги ричӀчӀизе балагьизе гъозул пикру къокълъиялъеги гӀоло. ولعدم من, гьел чагӀи ратунгутӀиялъеги гӀоло, ينبههم, жинца эл кантӀизарулев, على نقصهم, жодорго нукъсанлъиялде. ولا واحدا, цониги ватунгутӀиялъе гӀоло, минал гӀуламаил ахияри, тӀаса рищарал гӀалимзабазул. Гьелъие гӀоло гури, гьас абунаха, кисаби, фаиза турикат, гьаб кисаби ккара? Ан амру маъкусун лада, ва къусуру назрихим фи нусуси, цинги ва къусуру назрихим фи нусуси. Гьаб цӀе бакӀищ ва къусуру назрихим абураб жо? Ия. Гьа, дова, ва ли ажли вужданил бидгӀа гуун, гьел дова сабатула как раз гьеб. Доб буго гьеб. Ва ли ажли вужданил бидгӀа батиялъе гӀоло, фи гьазигьи тӀарикъа накъшбандиялъул гьадин батиялъе гӀоло, алжаатни дун кӀанцӀизавуна. Гьанже алжаатни дун кӀанцӀизавуна. Цинги ал-гъиратул илагьияту, Аллагьасулаб цинги ревносталъ, динияб ккола илагьибиха. Цинги динияб, Аллагьасулаб ревносталъ дун кӀанцӀизавуна, ила таълифи гьазал китаб тӀехь данде гьабизе, магӀа гӀилми дида лъайгун цадахъ, гӀадама агьлияти дун агьлулъун гьечӀевлъи, лизалика долъи. Агьлулъун гьечӀелъи дида лъананиги, цинги динияб ревносталъ, цинги дун кӀанцӀизавуна, цинги гьаб тӀехь гьабизе, гури, ражаа ан якуна букӀиналде хьуллъун, гӀавнан квербакъилъун, бижаниби акабири тӀарикъати, гьаб тӀарикъаталъул кӀудиял чагӀазул рахъалъан цо квербакъи букӀинародайил абун хьуллъун. Ва сабабан сабаблъунги букӀиналде хьуллъун, ли ихӀяи суннати санияти, гьаб тӀадегӀаналъун бугеб суннат чӀаго гьабиялъе сабаблъунги букӀиналде хьуллъун. Гьанже, ва къад къала гури, ал-Имаму Раббанияс абуна фи багӀди макатибигьи жинил, цинги цо-цо дол кагътазда, ла будда рес гьечӀо мин мулахӀазати жанибил акабири, гьел акабиразул рахъ хал гьабичӀого рес гьечӀо. Фаинна гьеб акабиразул рахъ, ай церехъабазулха кӀудиял чагӀазул рахъ, заруриятун гьабичӀого рес гьечӀеб буго. Рес гьечӀеб буго, зарурияб буго. Фаин такалламу, ишо татакалламуй. Кигуш бити? Фаин татакалламу, гьел кӀалъанани фи мухӀдасатил муддагӀин ва мухтарагӀатин фалагьу масагъун. Имам Раббани фи багӀди макатибигьи, ла будда мин мулахӀазати жанибил акабири, фаиннагьа заруриятун, фаин татакалламу, цинги фи мухӀдасатил муддагӀин, гьечӀеб жо бугилан чӀарал чагӀи ккола муддагӀинха. ДагӀба гьабун чӀаразул, тӀаде рачӀунел жалазул хӀакъалъулъ татакалламу. Нуж кӀалъан бачӀунарищ гьеб? Татакалламу. Фаин татакалламу, нуж кӀалъанани, фи мухӀдасатил муддагӀиназул, гьел тӀаде рачӀунел жалазул хӀакъалъулъ, ва мухтарагӀазул цинги жого рахъалъан рижизаразул хӀакъалъулъ, фалагьу, элъе масагъун рес буго. Гьанже гьаб кколаха, додинал акабиразул рахъ хал гьабичӀого рес гьечӀила, дозги эдин гьабун бугилаха. Гьанже дозул дол хал гьабураб мехалъ дозулха, дозги эдин гьабун бугин, амма фаин татакалламу, нуж кӀалъанани, гьел муддагӀиназул цинги тӀаде рачӀуназул хӀакъалъулъги, эз цинги ихтирагӀ гьабуразул хӀакъалъулъги, фалагьу, элъе масагъун рес буго, бакӀ буго, гӀатӀилъи буго, кӀалъазе рес бугила, ихтияр бугила, дол цере акабиразги эдин гьабун бугил абураб жоха. Гьелъ эзул хал гьабичӀо рес гьечӀилан ккола, доз гьабураб жо нилъеца гьабичӀо рес гьечӀила, дозул балагьизе кколел ругила нилъха. Нилъ тарихалъ балагьулаха, балагьулашха, динияб жоялъулги тарихалда, архивалда балагьизе кколелъул. Гъодин балагьичӀо рес гьечӀила щай, цинги дозухъ балагьараб мехалъ, нилъе нужее рес ва фаин нуж кӀалъанани, гьел бидгӀачагӀаз, муддагӀиназ цӀи гьарурал жалазул хӀакъалъулъ, гьез цинги тӀаде рахъарал ихтирагӀ гьабурал жалазул хӀакъалъулъ, гьелъе кӀалъазе масагъ рес гӀатӀилъи буго. Гьасги абулеб: «Ва ма такаллам», дун кӀалъачӀо, «фи хӀакъи ман закартугьум», дица рехсаразул хӀакъалъулъ, «фи гьазал китабалда» рехсаразул муташайихзабазул хӀакъалъулъ дун кӀалъачӀо, «тӀагӀнан фи вилаятигьим», гьезул валилъиялда тунки гьабун. Гьел вализаби гурел, гьел цинги рахарал ругел абичӀила инца. Гьезул валилъи хвезабун кӀалъачӀила жив. Факайфа, кин, ва къад къала тагӀала, Аллагьас абун букӀиналъе гӀоло, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, авлияи, дир вализаби, тахӀта къабаи, дир цинги рахчиялда гъоркь руго. Ла ягӀрифу, эл лъаларо, гъайри, дин гуресда, дун гуресда. Гьедин Аллагьасги абун букӀаго, дица эзул валилъиялда тӀагӀну гьабун, тунки гьабун, гьел гурил эл вализаби абун гурила жинца абулеб буго гьел муташайихзабазде. فأعاذنا الله, нилъ Аллагьас цӀунеги, من ذلك, гьедин тӀагӀну гьабун эзул валилъиялда тункун кӀалъаялдаса. بل نعتقد, дир игӀтикъад буго, ракӀчӀей буго, في جميعهم, киналго муташайихзабазде, أنهم, дол, أولياء أبرار, цинги лъикӀал вализаби ругин абун. وصلحاء أخيار, тӀаса рищарал лъикӀал чагӀи ругилан абунги дир игӀтикъад буго. ولكن الولاية, киниги гьел валилъун рукӀиналъ, валилъиялъ, لا تورث, тӀаде цӀаларо, العصمة, мунагь, гӀайиб, бидгӀаласа цӀуни тӀаде цӀаларо. Цинги валилъиялъ кьоларо гӀисмат. وهي, гьеб, من خصائص النبوة, гӀисмат, мунагьалдаса, бидгӀалдаса цӀуни, гьеб буго авараглъиялъул хаслабадасан жо ккола гӀисмат. لا من خصائص الولاية, валилъиялъул хаслабадасан жо гуро. وقد يخطأ الولي, валигицин цин мекъи ккола, хатӀалъула, тӀаде кколаро, والصالح, лъикӀав чигицин цин хатӀалъула, тӀаде кколаро. فالواجب, тӀадаб жо, على من, гьесда, اطلع, жив ваккарав, على خطأ أخيه المسلم, жиндир бусурбанав вацасул хатӀалъиялде, гъалатӀалде ваккаравлъун вугев чи, гьесда тӀадаб буго щиб важиб, أن ينبهه, жинца дов вац кантӀизавизе, على خطئه, досул хатӀа-гъалатӀалде эв кантӀизавизе. ويقيمه, жинца эвги витӀизавизе, عن عوجه, эсул гьетӀиялдасан. كما هو, гьеб, المرجو, хьул бугеб жо бугеб гӀадин, من كل أحد, кинавниги чиясаса, في حقنا, дир хӀакъалъулъги. Дунги гурила батӀаго цинги, кинабниги жо дирги букӀине кколарила цинги, зодоса мусар гӀадина жоха. Жиндир батанани хатӀа, цинги живги кантӀизаведилаха. Дир хӀакъалъулъ цинги хьул бугеб жоги гьеб бугеб гӀадин, жинцаги бихьаралъун бугеб гӀайибалде дун ваккун вуго, дица гьезул бугеб хатӀа дица кантӀизарулел ругила. Я. Асил авлавги. Гьанже гӀемер цӀалесин, цо жо партӀа мачун лъикӀа. Гьалъе цодаб, хӀакъикъаталъ гӀеза, цодаб халат гьабун лъикӀури гьаб. Нуж чӀалан буги. Гьани, ниж доре цодасе, цода хӀакъикъаталъ, гьани цодаб халалъизабила хаб. Дур кассетаби гӀоле руги. Гьас абулеб: «وإنما مرادي», дир мурад бугев абулеб гьас ХӀасан устарас, «من ذكر أصناف المتشيخين», гьал кьер-кьерал муташайихзаби рехсеялдаса. БатӀи-батӀи табе ккола аснаф. Щиб бугеб мурад? «إعلام أهل الله», Аллагьасул агьлулъун ругезда лъазаби, «أنهم», эл, «ليسوا», гьечӀеблъи, «من أهل التربية والإرشاد», муридзабазе тарбия кьеялъулги, эл нуха тӀоритӀи иршадалъулги агьлу эл гьечӀолъи. Гьел вализаби гурил абулев чи гурила жо. Гьел цинги тарбиялъеги иршадалъеги агьлулъун гьечӀил абураб жо, агьлуллагьазда лъазаби буго дир мурад. «وإن جاز», кигӀан бегьаниги, «أن يكونوا», дол рукӀине, «من المجاذيب», мажзубаздасан рукӀине бегьаниги. Мажзубал ккола цинги ракӀи чӀаголъарал, Аллагьасда ракӀи хурхарал, хӀузуралда, хушугӀалда ругел чагӀи. Мажзубаздасан чагӀи рукӀине бегьананиги, рукӀананиги, «الذين», гьединал, «يعتقدون», жододе рекӀел чӀей букӀунел, «ولا يؤخذ عنهم», цинги жододасан цинги иршадги босуларел. Иршад гьари жодасан босуларел, жододе игӀтикъад букӀунелха мажзубинал ругил абун. «ولم أقل», дица абичӀо, «في حقهم», эзул хӀакъалъулъ, «قولا», цониги рагӀи, «قاسيا لهم», цинги эзе къасаваталъа, кколаха, «قاسيا لهم», эзе данде вахъун. Я. Щивле? Гьелха, квешезил авлун нилъер мацӀалха. ХӀалхъун гьелел, хӀалхъулъун. Цинги хӀалхъулъун абичӀилаха. ХӀалхъулъун. Нилъер магӀна цӀалъаз кколев гьала. Къаф малъун буго гьанухъа. Кина? قولا ما бугьая. Гьелаха цониги рагӀи абичӀо, гьела قولا ما букӀун ккола. قولا ما буго гьеб. Цониги рагӀи абичӀо дица. Цинги قاسيا لهم эзе цинги, тункизил абулеб жо хӀалхъулъун абичӀо ва عتابا цинги гӀайиб чӀванги абичӀо. ЯрхӀамукаллагь. بل إنما ذكرت дица эзул рехсана تنبيها кантӀизарун ва تحذيرا لهم эл цинги цӀодорлъизарун ва لمن تبع эзда нахърилълъарал чагӀиги цинги цӀодорлъизарун, цинги кантӀизарун. ومن هذه الحيثية гьаб рахъалъан, гьаб гьадинаб цинги мурад бугонаниха кантӀизариги, цинги хӀинкъизариги. Гьаб рахъалъан يجوز бегьула ذكر أوصاف الناس гӀадамазул сипатал рехсезе бегьула. فلا Цинги, يصدق عليه, элде щвей гьабуларо, تعريف الغيبة, гъибаталъул определениялъги элде щвей гьабуларо. Гъибаталда гъорлъиги малъуларо гьеб, гьединаб цинги шаргӀияб мурадалда гӀадан кантӀизавизеги, цинги гъол цӀодорлъизаризеги, гъол ургъизаризеги гӀоло цинги чиясул сипатал рицанани. Гьеб цинги тагӀриф, гъибаталъул тагӀрифалъги элде щвей гьабуларо, لا يصدق, щвей гьабуларо, عليه, элде, تعريف, гъибаталъул определениялъ. بل يجب ذلك, гьеб тӀалъула. Бигьи гуреги гьеб гьедин рехсезе, цин чи кантӀизавун, ургъизарун, хӀинкъизарун рехсезе тӀалъула, على كل أحد, щивав чиясда, кидал, إذا تطرق الخلل, жагъаллъи тӀаде бачӀараб мехалъ, في ظاهر الشرع, загьиру шаргӀалде. فإذا رأينا, нилъеда бихьараб мехалда, في واحد, цоясулъ, شيئا, щибгӀаги жо бихьараб мехалъ, يخالف ميزان الشريعة, шаригӀаталъул роцаде данде кколареб, يجوز لنا, нилъее бегьула, أن ننكره, нилъеца досде инкар кквезе, ونرد, нилъеца гьесде рад гьабизеги, нахъчӀвазеги. نصرة للشريعة الغراء, жиб бацӀцӀадаб гвангъараб шаригӀаталъе квербакъилъун. فإن كان صاحب حال صحيح, бугебха букӀунеб сахӀихӀаб хӀалалъул бетӀергьанчи ватанани, ورددناه، فإن كان صاحب حال صحيح, цинги ورددناه, нилъеца гьебги рад гьабураб нахъчӀванани, فما علينا من رده، فما علينا من رده بحكم الشرع. هذا في شرح تائية السلوك ويدل عليه إنكار موسى. Гьедин щун журалдаги бугеб. فإذا رأينا في واحد شيئا يخالف ميزان الشريعة يجوز لنا أن ننكره ونرده نصرة للشريعة الغراء. فإن كان صاحب حال صحيح. Гьедин бугеб. فإن كان صاحب حال صحيح رددنا ورددنا бухал нуралда. ورددنا буго. Гьанже فإن كان ватанани чи صاحب حال صحيح, цин бегьулеб сахӀихӀаб хӀалалъул бетӀергьанав, ورددناه, нилъеца гьесие радги гьабунани, гьевги нахъе чӀванани, فما علينا, нилъее расги гьечӀо, من رده, гьев нахъе чӀваялдасан, بحكم الشرع, шаргӀалъул хӀукмуялдалъун, нилъее расги гьечӀо, гьеле жо буго. Ха, فإن كان, чи ватананиха, صاحب حال صحيح, букӀине кколеб сахӀихӀ хӀал кколаха, цинги мекъаб гуреб, хатӀаяб гуреб, цинги шатӀахӀатал гуреб, сахӀихӀаб хӀал бугев чи ватанани, ورددنا, нилъеца гьевги рад гьавунани, гьединаб хӀал бугев чи нахъ чӀванани, гьечӀилан абунани, мисалалъеха. Щайгурелъул загьиру шаргӀалде цинги данде кколареб жо буго. Загьиру шаргӀалда хилаф гьабулеб бугелъул. فما علينا, нилъее гьечӀо, من رده, гьев рад гьавиялдасан, بحكم, шаргӀалъул хӀукмуялдалъун нилъее расги гьечӀо. فما, нилъее расги гьечӀила рекьесухъулелъ. Бегьулила абулеха. Мисалалъе, чи букӀуна бокьаралъун бугеб, жив жиндир нухдасан хӀалтӀулаго вукӀаго, цинги гъосде бачӀине бегьула букӀине кколеб хӀалха, сахӀихӀ букӀине кколеб, по правилу бугеб хӀал бачӀуна, амма доб хӀал буго шаргӀалде, загьиру шаригӀаталде данде кколареб. Нилъеца гьадасе рад гьабунани, нилъее цинги шаргӀалъул хӀукмуялъул расги жо гьечӀо. Гьеб жо кколаха, мисалалъе, додинаб цинги чи, до шатӀахӀаталли абун, до суфизабазул, до тӀарикъат хӀалтӀизабулеллъун ругел чагӀазул, долдинаб цо фанаалде ккараб мехалда рачӀараллъун ругел загьиру шаргӀалдехун данде кколарел рагӀаби рукӀунелъул. Гьададин бакӀалда досул хӀалги сахӀихӀаб буго, цинги долдасан кӀалъалеб кӀалги буго досул, амма загьиру шаргӀалдехун данде кколареллъун бугеб жо букӀиналдалъун гьев чиясде инкар ккунани, досе гӀадлуги гьабунани, диванги гьабунани, нилъее загьиру шаргӀалдасан расги гьечӀо нилъее. Гьал гӀайбалъун рикӀкӀунарила абилал жоха. Гьанже, كذا гьедин буго في شرح تائية السلوك-алда. ويدل عليه, гьелде тӀоритӀелги гьабула. Гьале бицунев хадаб букӀуналъ бичӀчӀи. إنكار موسى على الخضر, Муса аварагас Хизриде инкар кквей. Ва Хизрица Муса аварагасул загьиру шаригӀаталда вугев, расуллъун вугев Муса шаригӀаталде данде кколареб жо гьабуна гъос. Бесалазул гамаги биххана, цинги гъолда релълъараб дов пуланав гӀолохъанчиги чӀвана, гъос абун, дуца щиб жо гьабулеб бугилан абичӀис. Гьав чиясда бугеб гӀайиб щилав, щай дуца гьабулеб бугеб, дир шаригӀаталда рекъолареб жо гьабулеб бугила дуца. Гьеб инкар ккуна. КигӀан дов сахӀибул хӀал, сахӀихӀаб хӀалалъ бетӀергьанчи вуго дов. жиндаго лъалеб, жиндаго бичӀчӀулеб, цинги Аллагьасул рахъалъан амру бугеб жо гьабулев вуго дов Хизрица, амма Мусаца щиб абура, жиндир шаригӀаталда бегьулареб жо дос гьабиялъ, досда абуна, дуца щиб жо гьабулев вугев, мун цеве валагьун чӀайилан абунха. Гьеле гьел тӀуритӀил гьабула Мусаца дов Хизрида ккураб инкаралъ. فيما فعلوا, гьабуралъун бугеб жоялъулъ, خلاف شريعته, жиндир шаригӀаталде данде кколареб жо. في загьиралда. Гьеб буго гьелъул хӀужа. Гьанже في гьаб гьумералда من المجلد الأول-асан лъугӀана. وفي المنن الكبرى-ялда буго щиб? ما حاصل, хӀасил гьаб бугеб жо. يجب, тӀалъула, الرد, рад гьабизе, данде вахъинеха, нахъчӀвазе, على من, гьев чиясде, خالف كلامه, жиндир кӀалъаялъ дандеккунгутӀи хилаф гьабурав, صريح السنة المحمدية, мухӀаммадияб хӀадисалъул сарихӀалде. БукӀине кколеб, цинги хӀадисалъул сарихӀалде данде кколареб жо калам гьабулелъун вугев чияс рад гьабизе тӀалъула. أو яги قواعد علمائها, цинги гьеб, цинги суннаталъул, мухӀаммадияб суннаталъул гӀалимзабазул къагӀидабазде. Долъул цинги усул гӀилмалъул буго къагӀидаби хъвараб, цин фикъи гӀилмалъул буго фикъиялъул къагӀидаби хъвараб, хӀукму хъвараб, гьелдехун къагӀидабазде данде кколарелъун бугеб жо калам гьабурав чиясде рад гьабизе тӀалъула. Гьедин буго Минанул Кубраялдаги. ونقل الشيخ محي الدين العربيас накъул гьабуна في الفتوحات المكية абураб тӀохьода, щиб гъос накъул гьабураб жо? إجماع المحققين, мухӀакъикъунал рекъей, على أن من شرط الكامل, камилав чиясул шартӀалдасан букӀин, أن لا يكون عنده, гьесда жаниб букӀунгутӀи шатӀхӀун, данде ккунгутӀи, عن ظاهر الشريعة-алъул загьиралдасан. ШатӀ ккола цинги рамка переходить гьабиялда абула шатӀха. Загьиру шаргӀалдаса бахъараб жо цинги букӀунгутӀи. Гьеб уже гьеб ккола камиласул шартӀаласан гьеб буго. Дос шатӀа хӀатал ругонани, жеги гьеб камиллъичӀеб, жеги барщичӀеб мех бугила абулеб жоха. Гьанже гьеле гъос абулеб буго щиб? Загьиру шаригӀаталдасан бахъаралъун бугеб жо жинда жаниб букӀунгутӀи, камилалъун вугев чиясул шартӀаласан буго. Гьелда ижмагӀ ккараб буго мухӀакъикъуназ абуна Футухатул Маккиялда МухӀиддин ГӀарабияс. Интагьа. Мин эласан гьагъа гьумералда. ولا أقول, дица абуларил абулеб ХӀасан Басрияс قط киданиги, في حق المشايخ الصادقين, ритӀаралъун ругел машаихзабазул хӀакъалъулъ شيئا ما щибгӀаги жо абуларо, فيه элда жаниб رائحة ترك أدبهم, гьезул адаб теялъул махӀ бугеб жо дица абуларо. Цинги تعصبا بشيخي, дирго шайхасдалъун къвакӀун чӀун. Ва дир шайх гьадинав вуго абун, гьесде, гьесул тагӀассубги ккун. Цинги цоги хӀакъикъал садикъунал машаихзабазул хӀакъалъ дица абуларо, уф абуларила жинца. Адаб теялъ махӀ бугеб жо абуларила. أو яги تفاخرا به, дирго шайхасдалъун чӀухӀи гьабун, дирго шайхасдалъун тагӀассуб гьабун, къвакӀун чӀун, тӀирун чӀун, гъосулаб ккун чӀунха, дица абуларила. بل أنا, дица أقبل التراب, дица убач гьабула гьеб ракьалда, من تحت أقدامهم, дир шайх гури дор цоги садикъуналъун ругел машаихзабазул, цинги хӀатӀазда гъоркьа бугеб ракьалда дица убач гьабула. ولا أميز, дица ватӀаги вахъуларо, بين أولياء, Аллагьасул вализабазда гьоркьо дица гьав дов абун ватӀаги вахъуларо. Байд, цинги гьеб ккола гьелде тӀаде, أنه لما كان, бугелъул لتقديم تفريد الشيخ, لما كان لتقديم تفريد الشيخ, жиндирго шайх цинги ватӀа гьави, цинги тафрид ккола батӀа гьави, такъдим ккола цеве гьаби бугелъул, حق, хӀакъ على муридисе. Ай, муридасда жиндирго шайх цинги ватӀа гьави ккола, гьев эсда къутӀбулъун вихьизе ккола, эсда гъавслъун вихьизе ккола, гьев цинги лъидасаго цевеги гьавизе ккола абур, гьев ккола такъдим. Жинго шайх цинги ватӀа гьавун цеве гьави, цинги حق, хӀакъ бугелъул على муридасда, بل тӀадеги كان الأمر كله, кинабниги амру бугелъул مبنيا бараб, على اعتقاده, муридасул рекӀел чӀиялда فيه, жинго устарасул хӀакъалъулъ. مال الأمر, гьаб амру гьетӀана, إلى تصديق ما, гьеб жо ритӀухъ гьабиялде, يفعله, жиб гьабулеб, شيخي, дир шайхас гьабулелъун бугеб жо тасдикъ гьабиялде гьетӀана дир амру. وتكثير ما يقول, эс абулелъун бугеб жо цӀикӀкӀун гьабиялдеги гьетӀана. Цогияз абулеб жо дица хвезабун гурила, эзда рагӀаде рехулеб жо абун гурила. Цинги жив-жив муридасда жинго шайхасде игӀтикъад, цинги отдельноги, особыйги, хасаги букӀине кколеб букӀиналъ. Цинги жиндир дица дир амру гьетӀана, просто дирго шайхас гьабулеб жо тасдикъ гьабиялде гьетӀана цо дагьаб. Цинги эс абулеб жо гӀемер рехсеялде гьетӀана дир, тӀокӀа дитӀа гӀайиб гьечӀила. ولو وجدنا, дида ватаравани, ولا واحدا, цохӀонигияв, قام, жив чӀарав, على نهج الاستقامة, витӀун чӀиялъул нухда чӀарав чи дида цогӀаги ватун вукӀаравани, في تلك الطريقة, накъшбандий тӀарикъаталда жаниб. غيره, гьав ГӀасаса ГӀабдурахӀман ХӀажи гурев. فنحن, дун, في إعانته, гьесие квербакъиялъулъги, ниж гьесие квербакъиялъулъги قائمون, эхетарал рукӀинаан. وعلى تصديقه, гьев ритӀухъ гьавиялъеги مائل, гьетӀараллъун рукӀинаан. والله, Аллагьас, يهدي, тӀовитӀула, من يشاء, тӀовитӀизе вокьарав, وهو, Аллагьас, يتولى, тӀаде босула, кверщел гьабула, الصالحين, лъикӀал чагӀазда. جعلنا الله, Аллагьас нилъ гьариги, وجميع من ذكرنا, дица жал рехсаралщиналги, من الذين فنوا فبقوا, жодецинги фанаалъул макъам щварал, فبقوا, цинги хадуб бакъаги щвараздасан гьариги. ونظروا, жалги ралагьарал, فتحقق, жодеги хӀакълъараздасан гьариги. واجتهدوا, жодеца ижтигьад гьабурал, فغابوا, жалги цинги тӀерхьарал, рахчарал, في الوجود, Аллагь ватиялда жанир. اجتهدوا فغابوا في الوجود, Аллагь ватиялда жанир цинги рахчараллъун гьариги. ونالوا, жалги щварал, بالشهود, Аллагь вихьун лъаялде. آمين، يا مجيب السائلين ويا أرحم الراحمين. وبالنظر إلى شطحات أهل هذا العصر. وبالنظر, балагьиялдалъун, إلى شطحات أهل هذا العصر, гьаб нилъер гӀасруялъул агьлуялъул цинги шаргӀалдаса рорчӀарал жалазде, шатӀахӀалко шаргӀалдаса рахъарал жалазде балагьиялдалъун, واختراعاتهم, гьез жодорго рахъалъан рижине гьарурал ихтирагӀатал.